Shalom, horas madita saluna. Parhalado HKP Jalalura Cimahi, pasahatot tu sude ruas, namar minggu di Tikion. Selamat beribadah madihita, melalui live streaming manang siaran langsung di Facebook, dohot di YouTube channel, atau masuk mahita, tapuji matuhata merhite buku ede nomor 20 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni de bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondi porbadia, na tumo palangit doho tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, yang kuhalak partigori manguludo binain ni parsihoho na marha porsiaw. Alayang ko dihalak parjahat, dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang maita, ale Tuhan debata jala amanami, seurupi hami, asau nang madele hami uzuro hapogoson tu hami. Jala asa unang magopo hubai kami silehom-lehommu nadinggani,
ujuro pasu-pasum tuhami. Ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tuarta na dia sa sianganon. Leho di hami haporsyaw, asa dohot hami parjabbar, di sitianon niya ka na porsya diho, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuata merhite buku ede nomor 575 ayat sada. Tangion hamuma patik ni debata, ima patik parjolo, sahat tu patik paopaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yang go tunggabe si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna. Aehonau humna dosugut, akka namar sineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiaho nari minggui, di naonom ari ma ulahamu nasa si ulaunmu. Alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam dui, dang jadi ho mangula yang go dinasa dari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangibati hutam. Ai di naono mari do di toppa debata langit do tano do laut do nasa isina. Dungi do ibana, dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di baini do mbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai olak nido sahatna atong rak mangido gogo maita martangyak tuwata taringot tu patiki ale Tuhan debata sai pargugu imahami mangulahon nahom bartu patikmi. Amen. Tapuji Tuata marhiti buku ede nomor 675 ayat sada saha rodi ayat 2.
Tatopoti madusata martang yang maita. Ali tuan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di julum martang yang tuho. Nda ada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na gudang ido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhuna. Saya sungguh lima roha nami. Asa muba roha duhut pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalaw simsongon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mula maho tuaw. Ayahu dosi paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Terpuji Tuhatta merhiti buku ede nomor 140 ayat sada dohot ayat tolu. Hatani debatan agabi turpuk di hari Mingguon, Minggu tanggal 21 Juni 2020, Minggu paduahon dung Trinitatis, ima nadienet sian buku pangukapon bidu pitu, mamuka sian ayat sada saha rodi ayat tolu. Songonon mahatana. Dung salpui huida ma opat suru-suruan jongjong di naopat desa ni tanoi. Akka namaniop naopat alugo ni tanoi. Asa unang mangobus alugo di tano. Nang di laut, nang tua tusada haupe. Dungi huida ma suru-suruan nasing hehe sian habisaran ni mataniari. Namaniop sahap ni debata na mangulu. Jadi balgama suarana majuhon dopak suru-suruan naupati. Akka naung majalo sahala
mangagotano dohot laut. Ninnama, unang maago hamu tano nang laut nangakkahaw. Paima husahapi hami akka naposo ni debatatta dibohi na sidabe. Olak nido sahakna. Mertua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala na upeopsa. Amen. Terpuji tu atas marite buku ede nomor 125 ayat sada dohot ayat tolu. Tadi tidakkom maha porsiautai songon nahina tidakkon ni dongata sah porsiaon disadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova ido ama pergugo na sohatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuon ni si Maria na gabe-gabean sian tondi perbadia andorang soha bubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di pangumuman ni silatus. Na mati terpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu banwatoru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. La hundul tu siamun ni debata Jehova. Amanai pergugo na soha tulusani. Disima ibana mulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohut au porsia ditondi porbadia adong sada huria na badia i na Kristen akka na badia do dihasasani dosa do dihatai na mendok mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate do dihanguluan na sorasu. Amen. Songon na patakas son tikting di perminggut ta arianon usaha mi ma adong piga poin na perjolo 2.1 sermon parhalado hari Selasa tanggal 27 Juni 2020 masuk pukul 17.00 WIB tempat di gedung sekolah minggu. Nama ngihut 2.2 acara sermon wek manang gabungan amanami doi nanami totop dope dilayani acara sermon gabungan manang sermon wek melalui live streaming setiap hari Rabu melalui live streaming melalui YouTube dohot Facebook masuk pukul 17.00 WIB. Nama ngihut muse marturia 3.1 persembahan bulanan
Jadwal penyerahan persembahan bulanan tahun 2020 untuk bulan Juli tertulis dalam acara kita serahkan baik kebaktian pagi dan minggu tanggal 12 Juli. Nama ngihut 5 pemberitahuan sasitongna dari mingguon na mangulang nama nami do inanami 5 titik sada protokoler new normal manang tatanan baru. Secara ringkas sama nami do inanami pada hari Minggu tanggal 5 Juli 2020 yang akan datang kita akan melaksanakan parmingguon di gerejaon. Nah perjolo parmingguon pukul 7.30 WIB bahasa Indonesia na masuk wek sada, wek 2, dohot wek 9, wek manang wek sia. Permingguan napa 2 ho diuduti mamuse masuk pukul 10.30 WIB marbahasa Batak na masuk wek 3, dohot wek 4. Diuduti mamuse na marminggu masuk pukul 10.30 WIB marbahasa Indonesia jadwal wek kami ulangi kebaktian pukul 13.30 WIB marbahasa Batak masuk wek 5 dohot wek 6. Kebaktian manang marminggu 16.30 manang 40 WIB marbahasa Indonesia na masuk marminggu wek 7 dohot wek 8. Songonima tuturni perminggotan naik pamasa otta di tanggal 5 bulan naro manang 5 Juli sohot sesuai protokoler kesehatan new normal baru na ditotopon ni pamaret tata mau lihat ma dituata songonima nang dihita. Tapuji ma tuata hut ma tapapungu piliatas ya buku de nomor sangat mijaoba nonom 826 ayat sada dohot udukna hukma tapapungu pilihan na parjuluk. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate muna dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin.
Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guar ni tu hatta Yesus Kristus songoni manang hamu saluhuna sikola minggu remaja na poso ama nang ina na madohoti parmingguon di bagas tabe sadarion hata ni debata di minggutta sadarion tersurat di tolu Musa bidu 25 ayat sada sahatu ayat 10 tolu. Tolu Musa 25 ayat sada sahatu ayat 10 tolu songonon maridok disi tapai hutihu ma. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa didolok sinai songonon. Paboa matu halak Israel jaladohononmu matu nasida. Ia dung masuk hamu tu tano silehonok kutu hamu. Ikon patalunonmu do tanoi merparadianan sabat di Jahoba. Ikon onom taon lelengna saburonmu ladangmu. Jala onom taon lelengna payas yasonmu rating ni hau anggurmu. Dohot papunguhon akka parbuena. Alai anggo di taon papituhon. Ikon marparadianan sabat do tanoi. Ima sabat di Jahoba. Dang jadi saburonmu di siladangmu. Manang payasonmu rating ni hau anggurmu. Alai anggo sagak natu burung salpu gotilon. Dang jadi gotilonmu. Akka parbueni hau anggurmu naso pinayas muipe. Dang jadi tapuonmu. Ala tahun paradianan sabat ditanoi doi. Yang gogo ni tanoi di tahun paradianan sabati ikon gabe si panganot di hamuna. Dihotahe dohot dinaposom bawa, dohot paropuan, dohot dihalak gajianmu, dohot didonganmu sajabu, nang dihalak dagang na mangisua di labung mi. Di pinahanmu dohot di binatang na ditanomu sadok gogo ni tanoi tahe ikon gabe si panganon. Dungi bilangonmu madiho pitu tahun paradiana sabat ima pitu hali pitu tahun. Asa leleng ni na pitu tahun paradiana sabat gabe 40 tahun toropna. Ikon makuling ma bahenonmu suara ni sarune tikting di bulan sipahapitu di hari 10. Ikon di hari pardengganan tahe makuling bahenom muna suara ni sarune tikting di sadok tanomunai. Ikon parbadiaan muna do tahun pa 50-on jala tiktik konom muna haluaon di tanoi tusaluhut halak pangisina. Ikon gabe taon parolopolopot doi di hamu. Jala ikon mulak hamu ganup tu partalianna. Mulak kuhut ganup tu dongan nahian. Taon parolopolopot do tahe di hamu taon pa 50 honi. Dang jadi hamu manabur disi. Jalarang jadi hamu manggotil sagakna. Jalarang jadi tapuanmu parbueni hawanggur naso pinayasi ratingna. Ai taon parolopolopot doi kobadia doi di hamu. Ikon panganom muna di sigogo ni ladang na tubu boti. Ia di taon parolopoloponi ikon mulak tuganup pertalian nahian. Ima yang go sahakna. Hamuak kadongan sahapor seaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus rap dohot sude akka nama dohoti parmingguon di tongani bagas tabi. Di paingot devatado bangsoi di pardalanan tutano perjanjian. Tutano nang niwaruihon ni Jahoba tuakau pugnasida imatano kanaan. Madok songonon. Ia dung sahat ho tutano. Nanaeng silehonon ni Jahoba tu bangso Israel dipatik, dipaingot,
jala di bohali debatado bangsoi asanggiat patu pahon sada parningotan naginoaran tahun Sabat. Jala dung pitu hali patu pahon tahun Sabati di tahun '50-on di goar mai tahun Jobel manang tahun parolopolopon lahop maniktikon dengan bahasa ni Jehovah di tonga-tonga ni perdalanan ni bangsoi. Alani sasitonga parjolo nanang donon ni turpuhon orientasi manang fokus ni tahun Sabat dohot tahun Jobel parolopoloponi ima parningotan di dengan bahasa ni Jehovah. Asa unang lupa bangsoi di debata. Asa unang lupa bangsoi di pabahenan ni Jehovah di perdalanan nasida di halongonani satu tano naung ni warihon ni debata tu nasida. Supaya bangsa itu tetap ingat bahwa tanah itu adalah tanah karunia Tuhan. Ngolu na pinasahat ni dewata gabe duk sahat to tunasinit tani roham dung sahat to tuna pinarsit tani ngolum sai unang lupa hita tu dewata. Odo na barjolo si paingo di tau Sabat do di tau parlopoloponon asa unang arong na porseai sahala pe na lupa manangahan na di hitaon rori sude ngolut taon do tanoi arta sinamot nang portibiope na tinopan ni dewata saluhu nai silehon-lehon ni debatado saluhu nai palumean ni Jehovah do asa unang adong jolmai na gabi lupa tu debata ia dung saat tu nasinit tani rohana ia dung Jepang tu na pinarbagabagana di bagasan ngoluna odo akama ngapa lagi molo gabi madabu hita tu pardosaon madabu hita tu haliluon madabu hita tu na maswadahod debata moloruk sahat tita tu nata parsita ni rohatai gabi tanok ia na dihitaon saluhu nai ala ni gogokku ala ni pikirakku dohot ala ni malokku do nah upatupa do strategi dohot teknis metode yang cukup baik handal mampu berkompetisi di tingkat di ngoluna parpurion sehingga boyau songonon alani habis tarokku dohot parbinoto aku ido na barjolo di paingo debata tu bangsoi duk sahat to di tano naung huwarihot tu akopungmu di bagasan tano na gok susu dohot situa ngiloba parbue ni natonggi di hau angkur dohot parbue ni tano na ringgan di bagasan si lehon-lehon ni debata ikon ingotonmu Jehovah debatam nama bohali hita dohot napaingotok kita asa unang lupa tu debata bahkan asa unang gabi mardosa hita ilehot debata do arta tu sahalak ama ima mobil alani dung ditora matom mobil dak cocok be sai di jolo jawa mobilonin narohana di pature magarasi garasi ni mobil naon inganan ni mobil naon bega katong dibain bohama dia kapartikin na barpurion baga garasi gabe dung dibereng-bereng awat tahun huida ngacocok mobilot tu bagason ala gabe garasion dang matching be tu jabuon ala nang hurang bega tung garasion habe jabuon hurang ala ni patureon nama doh bagason narohana direnovasi mau se jabuon bega matong nai baru tehelna dingding na pengamarcek be do tak kanasing mau lihat mak narohani amat tahun hudul-hudul mamat tahun divereng mangaringgan garasi marisi jabu pengarenovasi gabi hurak cocok do kursion tu jabuon dengan cat yang baru horden yang baru tak cocok be kursionnya itu rumah sofa ne baru
salos tabu-tabu sa hudul-hudul ni narohana, modom-modom di sopao ni narohana. Sau datong na pinarsita ni amat taon. Arong sopa di ruang tamu dan bisa duduk bahkan golek untuk bersantai-santai. Alai dak cocok be tipion. Tipion, tipi tabung, na jului, na belgai itu pudi. Jadi jabu kursi tipion dak cocok be. Ikon TV LCD nama bayano dison. Asa matching tu jabuan ina igati amat tahun. TV naon boya tok sudi. Alani dung di bereng-bereng amat tahun. Ngering gabbe sudi. Ngatung ulibe. Ana masih gation ina rohani amat taima. Keluar main atai sak kamar ibereng ma. Ina top yang orang matching tu bagat ni jabuan ina rohana tong. Jadi gation na main atau ina rohana. Ala saya di bereng-bereng amat tahun. Nga hurang bagak tu bagason ina rohana. Ibereng amat tahun. Gabi madabu ma amat tahun tu perdosaon. Gabi madabu ma tu halupaon ni diri. Dohot haawon di bagasan hajol maun. Odo si paingon na barjolo di tau sabat, di tahun jobel tau parulupo-lupo tu itakamang dotamak kainang. Yaruk sato tu na sinita ni roham. Yaruk sati tatu na pinarbaga-baga ni ngolutta. Sotung lupa hita tu debata. Saluhut nai ala ni denggan basana. Dohot asi ni rohana. Napaluaso bangsoi tari par satu tano kanan. Di bagasan pangaramotion ni dewatado. Manal puhon halongonan nagok parmaraani. Alani imolo tung sati ta tu nasinita ni rohatta. Ta okuhom madi bagasan ngulutta ali Jehovah ikon parningota do diau disaluhut si lehon-lehon munadenggan dohot asini roham do denggan nibasam alani i gabedalak kudoi lau pasangapon guarmu di bagasan ngulukku di portibion gabetarida maisian hapataran ni tahun sabat berek kita mak. Molo di tau sabati tahun papi Tuhan dungonop tau kumana burbonim. Ikon gabe tau sabat doi diho. Akasagak ni gotilom muna sagak. Anggo akka milenial dang diboto be sagakon. Unang-unang arong gono yang pigahala dong aku di zona mar minggu sian ruas dang diboto sagakon. Manangaha ibo tamu do sagak. Sagak imana tubuh dunggotilon emei. Ketika padi sudah dipanen, maka dari batang padi itu akan tumbuh tunas yang baru. Yang tidak sama kualitasnya dengan tunas yang sudah dipanen. Tak sarupa, tubuh muse. Jalolo rojol mama mutihi. Sagakon, alai molo di hutanami. Sagakon biasa dibayar dotu, tuh ada utama. Sinaok. Si gugutom mon rupani disapur tu kalapa dibayang gula gabi dibayang mei sinaok disaok gabi tabu malangon noaing dang dia lang akagelek tabe sinaok alania ha ngano akasi panganon na tabu no yang dotak kana asing ang kasagak na pisiki pedang boy ton pisik ala anggur do dibari-bari di tahun paremean sasitong nga di tao papi tuhoni tao sabat na pisiki pe dang boy buaton. Itu bagian dari orang yang mencari nafkah yang tidak memiliki tanah. Sehingga mereka punya mata pencarian. Napisiki. Asa dibuat nasidai rupani. Arong ko di hutanami na khusus manar sarieme. Utamu no manar sarieme. Dung dibating manang di dege emeon manang di rontok. Yang tersisa dan terselip di sela-sela batang padi itu ada orang yang mencoba untuk mencari sesuap nasi di sini. Dak siorani. Dak apa lain yang dohonon natuhi tadi akabartikin na berpadio tetapi tahun sabat mengingatkan orang yang percaya bahwa harta kita sinamo nanilehon ni dewata tuhita dohot nadong di tahun ada bagian orang lain nekol lehonot tadi si ise mai akadongamu nadi jabum akka dongan sahutam akka keluargamu ninna di sonate
aka halak na mangisua orang yang menompang, yang perlu perhatian na somar dia akan na mangisua na di labungmu na rikot ikon lehonota ala gale na sidasian si haadongon. Di bagasan ni tugas do tanggung jawab ni naporsea do laho maparhatopot iarta narong di hitaon deba apunani halak gue tak sudei punatta berkamu mada poda ni putta si jolo-jolo tubu gari mangakko arong do marpisikan ninay nang bilfro toho deh mangan kita makan ada yang terjatuh. Maknanya sebenarnya kita dilarang menjatuhkan dengan sengaja, tapi tidak mungkin kita makan tanpa ada yang jatuh. Dan kita tidak boleh ambil itu. Dengan asumsi mungkin sudah kotor dan segala macam, tapi di analogi hodo di siak kamang do tamak kainang molomanga kita taingok ma arong gosol mana somangan alani tarjou dohi talau marsi lehon. Gereja terpanggil untuk berdiakoni. Orang yang percaya terpanggil untuk menjadi berkat bagi orang-orang yang ada di sekelilingnya. Asanggiat radehita berkaritas, memberi mangalehon di bagasan saluhut si lehon-lehon di debata nani lehon na itu hita di bagasa saluhut palumean ni Jehovah nani lehon na itu hita. Nakpiang ko di zaman na berpuyo dangarong bete. Adong gope tau sabat secara implisit dangadong be. Dangadong be holan tahun jubil na mana taingot na taguari jubileum. Alai sasitong na di paingot toktong tahun sabat do tahun jubelot do hita asanggiat adong dihita roha laho mangukap sinadongatai marbagi tuaka dongatta. Marbagi tuaka keluarga ta. Apalagi songok kita na di pangaratoan ona. Karena di pangaratoan sayang gia mau lo berbagi tuaka na di huta. Unak saya terus baru amang baritam di sini sia-sia do apa. Denggad do kabar. Atong liam maju sautik bah pasti rang wotoho noaing di kotaon. Hacik do parngulo do nasing. Saya medabu mahita tu bagasa parungutunguton. Nanggo pala manarihon otik maol hita di bagasa perdalanan di ngulutai HP di paingo terpukod dosa dario sudedo hita tarjou bagian dari apa yang dititipkan Tuhan pada kita adalah juga menjadi bagian orang lain. Narong dijabutta imaka keluarga ta dunia kena mengisua di lebukta karena menompangi yang tidak memiliki apa-apa lemah secara potensi ekonomi. Dohot sinadongan nasida kong gabe tarjou do hita mangurupi di nasida marhite-hite jauh-jauh tahun sabat tahun jobel tahun paradianan maradi johita mangulon satokin laho manggohi nadong dihita alai buhaman wanguluni jol maria kabartikin na berpurion ekspektasi manusia akan hidup nilai-nilai kehidupan yang semakin tinggi, standar-standar nata tetapkan menjadi standar ningolutta semakin tinggi sehingga hampir tidak ada lagi sabat di ngoluni jolma. Gari hari minggui tangolo be maradi martiga-tiga doh mula-ulaon alaniaha dipacu terus dorong terus kita supaya memiliki ini itu sana sini. Dot sude narong di bagasa sita-sita di ngulutai. Gaberak taboto besi pata maradi. Aria borngin, hari Minggu tu hari Senin. Terus kita menguhal tanoi, mengukit sian batui. Maradu sotaboto saban sipata. Keluarga petak tabardulihon. Dot akan asing. Demi memenuhi ekspektasi ni ngolu standar nilai na semakin tinggi itu ngatongan di perdalanan ni ngolu tahun hampir dangadong be dihita nuaing tau sabat alani molo tapausor-usor COVID-19 na masa nuaing na tulu bulat do hita di lo maradi ngau musi saok kita
huma susah hita di bagasa perdalanan ningulutta hape yang gode bata mandok satahun ikong gabe tau sabat tau peradianan bahwa hita makanguluhonon akamang dot tamak kainang di perdalanan ningulutta asang giat do masohot sian nguluttaon ngulu na saitoktong di bagasan roha nauasan. Berhenti ketika dunia menetapkan terus. Minggu hari ini memanggil kita berhenti. So majo, mangasojo, maradijo, jojo ngaradoti akan atinoppan di dewata memelihara ciptaan asanggi nak tanoi piarok paradianan na di bagasan perdalanan ningulutong maso majo arong maju partikiat di hita mamilang-milangi dengan bahasa ni dewata dukta bilang-bilangi tarjo mahita marsilehon-lehon laho mensair kariti berbagi itu akka namangisua nahurangat di bagasan perdalanan ningulutong asa dao siak kita rohana say toktong di bagasan baru ngutung-nguton. Dalam hampir sudah nama hitan waeng sonia so binoto pang rak rodo ibado amat tasyado nat tu pangarat tu ano nang buibana ngarodi dia. Nggak hebat angguau jalan di tempat stagnan cenderung mundur. Ibana ngemilejit seperti kereta api cepat. Iba say songon dosado berdalan nanget gabi hatadingan ninna hape rak rodo iba sasikola do sapar binoto haddo bahkan tikisikola moto do yotik sianau na mototik berarti rak oto itu to kan alam mototikin na dongana ngarodi dia puang hape iba songono do peninna gudang manuaing jolma di toppa portibion sai torus hurangan tidak pernah merasa sudah cukup dan jauh dari ucapan syukur, rasa syukur di bagasan perdalanan ninggulu. Saya hurang. Gak bisa yang menairo niaka upah mani halak batak upama ibarat orang di bawah air terjun nina. Ibu tamu do bahasa batak ni, bahasa batak nga mauas itoruni sapuran di bawah air terjun, tapi haus. Mauas ditoruni sapuran sudah di bawah air terjun harusnya dia puas merasa cukup bahkan berlimpah ala ditoruni air do sapuran itu mual boy manginum sadihari pehita rikot sian sapuranon alai mauas seperti orang minum air laut nina saya dinum saya hurang naing on ini itu sana sini kapling sana kapling sini rumah sana rumah sini sudah nang marna cukup di bagasa perdalanan ningolu ni jolmai sehingga memang natinopani dewatai pe loja do mangalehon hangoluot tu hita jolman wain loja natinopani dewata tanoi dot sude nadi butuhan ni tanoi loja mangalehon hangoluot tu jolmai dangarong paradianan sedemikian rupa dieksploitasi nuaing alaniaha ala rohani jolma na madok dang saidope bahkan tidak pernah berhenti terus menerus dipacu hita sedemikian rupa di bagasan perdalanan ningulutai di zaman nemajon arong go salah amat marungutungut dia so binoto hapugoson hapariron ima jabbar inamat tahun hu merdalalan di sada adaran utamu adaran ladang ina merdalalan nama tahu manol soli dirina dari bagasak kapugoson topu mapaju pengibaran do sada matta ay nama huwa hon usol soli dong ngolukku nasai pogos na pogos doho nama tahun au namora apunak kuru sude tanon sedia dau homa mereng tu baribad do tu baribau apunak kuru nama tubuh
Welehum madiau di basiana punami asadong ulauku inamat tamat tong tua matana sedanai. Olo denggan. Buat mariho tanoon otak ni sadia dauma terlujungi ho artakon ni nama tamat tong. Ala hari antiki sampai nanti pukul 16 sampai nanti sore, mulai dari sekarang, ala jam 12 sudah laki pas sadari i. Jam 12 ariat do nasida, na baju pangi. Sampai sejauh mana kamu bisa mengitari tanahku ini? Maka sejauh itu tanah itu akan milikmu. Inamat taon. Alani merlujung mahumule sonari. Sedia dau terlujungi ho tanoon, tanomu mai. Inamat taon. Di merlujung mau, merlujung. Situ tudo, tutu. Ilujungi amat toma, Aryani. Tak sangat dope mana mangam male. Alai alani kesempatan tidak akan disia-siakan. Ilujungi amat toma. Maradu gugu, dagi bau toloja. Jam 2, saya dilujungi terus ngadau. Jala molo mulak kono muse itu ngamat toma molo ilujungi dope tu sadu. Mulak kau tu amat tai sangat dope. Nah saya dia mendapat, saya dilujungi terus. Ngajam tolu ilujungi. Ngajam tolu. Bah, saja main. Bah, dapat tu dope rautik ngai naruhana. Lam didoras mana berlujungon. Idoras. Asa sanga mulak tu apuna tanoi. Sedia daun na halujungan nai. Mulak mamat tahun lam digogo mak ngalujanian. Ngamawas. Ngamale. Alai asa dapat tu naruhana. Didoras mau terus merlujung. Asa sahak musa itu amat tahun. Babuau sedia dau nani lujungan naon. Lam jonok tu amat tonga lujahian ibana. Alai asa sahat diterus somma. Holas sahat dijoloni amat ta. Napuna tanui disukuma. Sedia dau do terlujungi ho. Amang ninna daktara lusina be. Ainunga tung macai loja amat tai. Dungi laos mate mak. Dapok nama 2 hali 1 meter. Di lehon amat tai. Alanung nga merujung benguluna. 2 meter tu son, 1 meter tu baribon. Jadi di lehon amat tai mak. Alang nga merujung buabay non. Daksau bedi ho nanilujung amon. Bahola 2 hali 1 meter may honin na. Di lehon mak gabe inganan paradianan parsatokinan. Dia matai 2 hali 1 meter. Gurang do zolma nasongoni, gurang do hita nasongoni kamang do tamakkainang dipaingot turpuhoddo. Bahkan tahun Jobel setelah 7 kali 7 49 tahun ke-50 tahun Jobel harus menjadi tahun sukacita, tahun pembebasan, tahun kemenangan. Makuling madisi sarune di sude tano Kanaan. Maniktikon buah-buah baga-baga ni dewata dohot pasu-pasu ni Jahoba nang usahat di tonga-tonga ni bangsoi. Alani ko marlas ni roha jala marulupulup nasida. Ala di leho dewata tiki di nasida. Lau mangalului narik ko marite hau anggur. Lau mangalului narik ko marite sagat niak kaeme. Do gandum nani luas ni dewata. Jalanan ni pasu-pasuon ni dewata. Di bagasan perdalanan ni ngulutta. Atong tarjodo hita. Lao maniktikon baga-baga ni dewata. Pasu-pasu ni dewata. Di bagasa perdalanan ni ngulutta. Napi nalume honnai. Jalanan ni lehonnai. Hut nari luas nai. Hita laho mangula. Di tonga-tonga ni ngulutta di Portibion. Alai taingot mangulon. Taingot pauso. Taingot mangaso. Maradijo. Asa unak satu maradian. Ay berbeda do maradi do maradian. Maradi majuhita ninna somay. Alay maradian majuhita ninna saliling na namay. Jadi dison maradian ninna. Jadi maradian na saliling-ililing na namay te. Paimahon haheon na paduhalihoni namay. Rak dohot tuhatay. Maradi majuhita laho mangkuhi. Apalagi bolonung nga suksuk. Taingo ma laho mangalehon masilehon-lehon. Ulaut tadoy
do pajuwata di tahun Sabat, di tahun Jobel, nagabi dalatta laho madok mauliate tu dewata. Tahun Jobel adalah tahun syukur. Madok mauliate di dengan bahasa ni dewata. Jala sudedo hite ko madok mauliate. Moloruk sato. Kamang dot tamak kainang moloruk sato tutik kisaunari madok mauliate mahita. Karena apa? Karena sudah ada orang yang tidak bisa lagi bersama dengan kita detik ini. Madok mauliate duit nakpe gudang kopi hasusana mang iya. Gudang kopi na hurang amang tutu. Ayang gosol modang arok kia lubi hurang go terus. Jala ngaguk pesipata saya songon na soaong. Jala odo di suaton pertibiot tu hita neko jaga jamot hita di perdalanan ningulut ta satum taingot saluhu na dengan bahasa ni dewata silehol do. Na mauliutus sia Jahoba rodi haluaot tapi di bagasa Kristus Yesus di parade dewata di hita. Alani idang ingotot talahoro marulupulup marningot dengan bahasa ni dewata di bagasa ngulutta. Aina margai ngadi lehot dewata tu hita ima haluaon na pinatupa ni Yesus di bagasan hama matena haheheonna dohot hananaik na tu banua gijang asa malua hita sian nasa hama goatta di bagasan nima terjodoh hita laho na berpuri songon nani dok ni pistel nakinian na zinahan ya matasituatta terjodoh hita laho menjaga keutuhan ciptaan, integrity of creation. Dewan Gereja Sedunia sudah terpanggil melihat perubahan iklim, climate change, efek rumah kaca, peningkatan suhu pertibion, jala ngagudam tabbasahit susah hita di pertibion. So nak kini otik kusinggung COVID-19 jangan-jangan mengingatkan manusia bahwa kita mungkin sudah terlalu eksplosif untuk mengeksploitasi dunia. Natino pani dewataon, gabiro dewata sojo hamustok hijau. Dijabu, stay home jo hamuninna. Bisa saja. Pahingotok kita doi kamang dot tamak kainang di bagasan perdalanan ningulutta. Sudah hita majamotto songon nani terpukon tarjou mangaradoti natino pani dewata. Keutuhan ciptaan mekmet nanget kainat tadi jabu baik kamu siswa kamu bunga di jabu muna orui kamu menggunakan plastik operasi plastik gigi plastik sudah mana rumahku plastik kate tahu rui mak di bagasa perdalanan ngulutan berpartisipasi dari hal yang kecil satu na besar mewariskan dunia yang baik sehat tuak ke generasi anak kota muse. Jala tugas do tanggung jawabnya karena porsea doi memelihara bumi sebagai ciptaan Tuhan. Amin. Martang yang maita. Mauliate madihuale Jahoba ala di palumehokoro di hami portibion. Tanoro di pangisina sudah mengalehon hanguluat tu hami jolma manusia natinopamu. Ajari mahami laho mangokuho saluhu nai silehon-lehonmu dengan basam do itu hami na pinalumehommu yarung satami tu nasinita ni rohanami paingot tami madok mauliate jala marhatopotton saluhu nai ala ni dengan ni basam pasu masude ruas ni uriam naromar minggu sadarion dohot namar minggu di bagas nasi dabe di kota nang di desa di huta di nganan nama rasing-asingi di luat nang diakka partikian inganan na ninganan ni salu ruasmu marminggu sadarion tupahi ngulu nasida di bagasana kalas ni roha jala paingot hami ale Tuhan marhatopotton palu meamu narong di hami arong do perbagianan ni halak di si patupan nami pasu-pasu baruasmu menyongsong new normal life tatanan baru adaptasi kebiasaan baru ya hari tanggal 5 Juli naroon asa mangaradi hami patu pahon nadenggat di tongani huriam pasu-pasu ruasmu na barulang tahun kelahiran sadario do samingguon leho kajang ni umur dinasida dohot asini roham ulang tahun pernikahan lam berbahagia rumah tangga nasida pasu-pasu ma ale Tuhan boru ni huriam Angelika Tamada boru sianipar
naung paujuk ko sadalakka di perdalanan ninguluna di Universitas marhite ujian tahap akhir sidang. Dinalaho mangalakka ibana tulakka na muse homale Tuhan na patuduhon dalan ningulu na mangajari ibana mangalehon kemudahan semangat do gogo laho manarihon nariko di perdalanan ningulu na muse urupi ibana nang natoras nape sanggia di bagas saluhu na panupahiyommu nguluna tuakari na neng romerai masa depan yang lebih cerah lagi. Hutangnya kok kami ali Tuhan ruas ni huriam Adrianto Aprirosa dot inang duma boru simbolon naneng jakonon nami dia kari naneng roa ali Tuhan sapor siau dot tami lampasada rumah tangga nasida di bagasa dos ni roha mangutoko terlebih kepada saudara kami Adrianto Aprirosa supaya semakin kuat tekad mengikut Yesus dan terpanggil bersama dengan kami menerima karunia Yesus, karunia kemenangan kelepasan dari dosa. Berkati bagus yanak kon nasida palumeammu supaya bagus juga bisa hidup dalam sukacita. Anugerah Tuhan beri kesehatan dan kepintaran menjalani kehidupannya. Pasu-pasu NN wik onom na mangido asini rohamdo dengan nibasam tabai di ibana palumeammu. Songoni nang keluarga ni amanami samosir inang boru hasibuan perida es boru panjaitan alai Tuhan asiroham sai homa mangukka dinasida dengan nibasam dohot asini roham jemaat simpatisan Yese Raja Gugu boru tapea Ibu Nova Raya Manalu. Tuhan memberkati asanggia di bagasan ngulu nasida hoale Tuhan patu paho nak kana dengan hobar tuasini roham dohot dengan nibasam mangalehon sirokap ni toddi tu boru ni huriam Raya boru Manalu sanggiat nangukap di saluhu boru anak ni huriam naung dapot tikina mar rumah tangga pajupak konom mudo sirokap ni toddina naburu juna dengga dongan namar saor marlopit tangam martangiang tuho mangalakka di bagasan rumah tangga di bagasan holong patu pahom mudo isaluhna di bagasan ngulu nasida. Hutangnya kok kami akaruas ni huriam na streaming mangido tangiang tuarupamu na badiai diopung Samuel siahan boru nababan di pamanukan asima roham di leoko gajang ni umur dinasida di hari 10 Juni nasalpu do di pahopu pangguaran nasida Samuel siahan 16 Juni nasalpu ulang tahun panjang umur 13 tahun leho gajang ni umur dinasida lehong gugu di natoras nanang diopung ngape parmudu-muduon si Samuel dots ibotona asanggia di bagasan gajang ni umur hai pason habis taran nang yanakon nami Samuel di bagasan dalan na hinalomoni roham perdalanan ninguluna Tuhan bentuk dia menjadi anak yang berbakti pada orang tua dan menjadi anak yang bersuka cita takut akan Tuhan saluhu nailehonomu di bagasan asini roham ali Tuhan rakmar minggu rohamin yang doh ruas ni huriam ina namin nyonya siregar boru gultom songoni nang jemaat simpatisan namang sihite sejati asih na tugas di Cikalong pasu-pasu manasida asa di bagasan asini roham nasida toktong mian lahu mangulak kasyula madalani ngulu na nilehonmu dihami perhubas sadarion homale Tuhan na mangguhi ngulu nami do salu asini roham dalan nami mai marningot dengan nibasam di ngulu nami urupi makkana hurangan jala apuliak kana marsak togu makkana gale lumobi ruas ni uriam na marsahit sai homa mangaleon hai pasod dinasida di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuadupanmu amin. Marede mahita sian bukwede nomor 672 hut papungu pelean.
dan adong mitiki manale matahe molumi baem tiru atoto sayutu pamai alani Tuhani somak kirim balos natuo dewata dumarni danani yulami manang na adong parbueni ay lambok dosoa rani tuhatay say daing ototong atani Tuhani mangarahon jolma tutuani say patu pamai alani Tuhani somak kirim balos na tuho debata deparni danani ulami manang na adong parbueni tatang yakun mapiliata ale debata manami na di banua gijang horo haroran salu silelo na ding gadok na saulibasa na mauliutus pasatami masyan na nilion mito hami pilihan nami tuho say jalom may gabiwap na utus di jolom pasu-pasu may jala ramot ya sau parhasya kami pilihanon pati bulhok karazon mo ditong atongani huriam do di portibion buhay marohanami marhititi tordim salamutad dahami gurang ni sileon mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asanani lehon mi tondiro di pamataku osadohut guguki rodi saluhut artaku sato kudo ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajonmu say saut malomoni roham di banua tongaon sokon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami tu gihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho sai didopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim amin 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 paralado HKBP Cimahi Resort Cimahi Jalan Lurah Rakdo Sude Parhobas liturgis amat tasitu JJ Panjaitan
kru live streaming mengucapkan selamat hari Minggu ma di Hamusaluhna. Tuhan memberkati. Jangan lupa hari Rabu yang akan datang kita sermon week di YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Mau lihat malarong ko beberapa ruas ni hurian yang dison, laos ta praktek pembajo caratan new normal, usapaan.